Mar is iondúil bhain mé an-taitneamh as castáil libh aréir agus bhí deas dreas deas comhrá lena chéile againn. Siod iad na nótaí a breacadh síos. Haigh, aon scéal? Tá daoine ag an A2 leibhéal anseo. Ag goil in óige, ag goil in aois, ag campáil. Tá mé anseo, bogaimis linn! Ar aghaidh linn! Tá tú ró-óg le bheith leisciúil. An tais. Na feithidí. B'fhéidir. An puball, an campa. Beidh tú togha. Beidh deireadh seachtaine mór maith agat. Lá Cheanada. Is lá saoire bainc é. Taobh eile na habhann, sin Ceanada. Ar ámharaí an tsaoil. 130 céim Fahrenheit, 50 céim, gabh mo leithscéal, 55 céim Celsius. Tá sé contúirteach do shláinte an duine. Tá aerchóiriú sa teach. Bíonn muid ite ag na míoltógaí. Níorbh aon smaoineamh mór maith é sin. An fheithid eicínt. An lavender. Tagaigí ag campáil. Tagaigí ag campáil. Is mór an mhuinín a chuireann tú i ndaoine. Ní bhíonn muid in ann brath ar an aimsir anseo in Éirinn. Tá sé ag dul go Nua Eabharc amáireach. Foghlaimeoirí nua. Tosaitheoirí. An ceathrú lá de mhí Iúil. Sin go maith. Ní bheidh tú i bhfad á foghlaim. Cabhraíonn sé. Cuidíonn sé. Cleachtann tú an Ghaeilge a scríobh gach lá. An obair baile. An obair bhaile, an obair tí. Clóite. Cló mar pháipéar é. Fón lán físeán. Tá mé leisciúil. Is leisceoir mé. Braitheann sé ar an lá. An podchraoladh. An chanúint. Canúint Chonamara. Na closleabhra. Na closleabhra. Bloc. An dúnmharú. Tá bata agus bord tugtha as an seomra beag dhúinn. Tá an tráchtas á dhéanamh aige. Tá daoine ag an A2 A2 leibhéal anseo. Ag goil in óige. Ceapaim go ndearna mé seomra maith dhó. An Tobar, Cuid 2 in An Tobar le Ruairí Ó Báille, léite ag Séamus Ó Neachtain. An Tobar, An tAireagán, An Fhionnachtain. An rud nach binn le duine ní chloiseann sé é. Ba chiotach an scéal é. Bíonn sé mar bhundún leic ar an mballa ag gáirí fút. Ag tafann. Mada gearr. An Spainéar. Is mithid dom imeacht. Tá mé in ann é a chloisteáil ag tabhairt amach. Boladh bréan sa teach. An madadh bromannach. Chuirfeadh sé fonn múisc ar an gcut. Chuirfeadh sé fonn múisc ar an muic.